Béh, ini, woi, manga mapupuk sibuk, serem kan? Pau, Pau, nang udiang to, Pau? Né, bapa nanem bunga, ajak mareresik bedik. Eh, apa? Anu, bang jang idih pelawa sih nah. Anu, to bunga bedik-bedik nah. Anu, kal anggo matanding né, ngaé banten jumah. Nah, sing ja liu ujan, bang napa ngidih bedik kan? Badah. Adi aluh-aluh kéto. Jeg ngidih-ngidih. Ngelah telajakan jumah, glitik naé tanemin bunga apa luiré. Pang nyak asri umahé. Né cedil ngelah telajakan jumahné, suba dadi émpéran warung pecel. Né jani ada rainan kéné kan kéweh ngalih bunga. Milehan ngidih ka banjaran. Nah, nah. Nah, bo. Sok gén, pripit jana nénénang idin bungané besek kan sing dadi ya. Bunga dah ya, ajak pada bunga bedik, nah malah cara politikus ini ngemang pidato, mara idin bunga monto. Sing ja pripit maksud bapa. Nah, yén bapa sing ngemang, jani mémé kal takon. Jeg sepalan jani mémé kal kaidin. Hah! Sok gén. Mémé, Mémé, Mémé. Kang idih bunga, Mé. Idih bunga. Busan suba kéné, suba ngorang ajak bapa. Anu, kal kong idih bunga, bih, bapa jeg banget ceramah cang, Mé. Genep orang, mula bapa mula deweg ngomong mula, cek, bih, jeg cocok to dadi pemimpin nih bapa to. Ini. Luwung janeng gebog mémé wé. Wow, beautiful. Ao, i bapa nak rajin nanem bunga di pekarangan kén di telajakané. Cara jani ada rainan cara kéné kan sing paling ngalih bunga anggon matanding. Mé, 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 nak dija meli buahné, Mé? Sing ja ada meli ya. Né makejang nak buah lokal, ngalap di teba. Ada manggis, salak, nyambu, sentul, biu. Né bunga kéto masih, ha, makejang nak suba ada di pekarangané. Eh, kéto nyén nawang, Dil. Wah. Né iraga dadi nak Bali harus tetap menjaga melestarikan nilai-nilai kearifan lokal Sat Kerti yang merupakan warisan leluhur iraga, nawang, Dil. Sat Kerti? Apa to? Sing nawang Sat Kerti? Sat Kerti program dari pemerintah Provinsi Bali. Salah satu isinya yaitu Wana Kerti. Iraga di keluarga toton wajib menjaga kelestarian alam dengan jalan menanam, merawat tanaman yang ada di pekarangan rumah utawi di telajakan umah. Kéngkén ja carané jeg pang nyak asri. Yén di niskala né iraga melakukan upacara pada saat Tumpek Wariga utawi Tumpek Uye. Di samping itu, iraga masih harus melindungi segala bentuk satwa langka. Oh, oke, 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 oke. Nah, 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 nah. Yan kéto, bagus yan kéto nah. Tiang kal milu gén, apa adané, mareresik di pekarangan, kal milu masih menanam bunga, nanam woh-wohan,